le alofa ma le agalelei o le Atua, ua mafai ona tatou potopoto mai i lenei taeao matagofie. O le aso sa faoao, faopou, a o lenei ua tatou faatasitasi i lalo ifo o lenei fale i le lagi e mama ma le soifua maua. Ia tatou ave le viiga i le Tama o i le lagi, o ia sa muaau, muamuliau i mea uma sa tatou faia. Mai le amataga o lenei tausaga aoga, o lenei ua paia le aso mulimuli o la tatou aoga. Viia lona alofa ma lona agalelei. Ua maualuga ma matagofie lenei taeao o lo o tatou faatasi ai ma le laususuga a le faafeagaiga Pesivitale ma le faletua. Susu mai tou susuga komiti o le fetuao. Lau afioga Fepuloai Dr. Mayer, le faauluuluga o le polokalama a Samoa i le Universite o Hawaii. Lau susuga Elisipeta Tuupou Alaimaleata, le faauluuluga o le aoga a le fetuao. Le mamalu o faiaoga ua potopoto mai i lenei taeao. Ae le gata i lea o whanau ma mātua ua faasino tonu ai i lenei faamoemoe. Malo le onosai, malo le finau, malo le faapalepale. Upu o le tusi, ia aoao le tama e tusa ma ona ala. A matua e le toe tea ese ai lava. Ia tatou faamalolosi ma finafinau i o tatou tiute. Faafetai mo le talaau mai. Hello, Eric. Eric o le te tasi o